Wrla, croeso nôl te, Sian Spencer. Full of body workout bore yma, gyda'r coesau, gyda'r bola, gyda'r breichau. Gweithiwch galon, bach o bopeth, mewn a hanner awr, fi'n gobeithio. Ni'n cael dechrau bant I twymo lande. Brech mas o'r ochr, cilchod mor, mae'n eisiau bod I gymryd led I chi'r gwmpas chi. Chi'n bwrw neb. Na ni, a wedyn ochr draw, newid o rownd. Neu y cilchod am fwy o seis nawr, cilchod mor, bwstyn lan. Love your job. Dwylo i'r hips in, round y ni. Ni'n mynd straight mewn fe bore yma, trio cael popeth mewn yn yr amser. Da ni'n newid ffordd I ni. Nôl ymlaen. Na ni, di iawn. A ymlacio yna, siglwch chi mas. Coesau mas I fi nawr, I mae chi'n misgyn lawr bys y trad. Reit lawr, cadw coesau mor sydd o bosib, os chi'n chi'n misgyn eto. Jyst misgyn nhw chi ble bynnag. Chi'n dod ben. Cwbl to. Doi to. Un. A doi. Cadw coesau be man. Wedyn ni plygu un cwrs ar y tro. Nôl i'r canol, plygu cwrs draw. Nôl i'r canol. Ystod bod chi'n ystod mewn I stôl. Good, plygu na ni. Ti'n dyn o'r hips yn lan. A dal yn gynnar to, so ni'n mynd I wneud 2 to fan hyn. 1 a 2. Lyfli. Dewch mewn o'r coesau. Ni'n mynd mas I plank walkout. So, ni'n mynd I rolo lawr bys y trad. Cerdded wedyn mas I plank. A wedyn cerdded I lol mewn. Gwasgu pron yn dyn o'r top. Bam. A to. Lawr. Mas y plank. Lol mewn. Rol lan, gwasgu pron yn dyn. Un o'r un a to. Nôl mewn, gwasgu pron yn dyn ar y top. Squat yn yna, os coesau mas yma bach, mae chi'n squat o lawr. Wrth bod chi'n dod lan, chi'n syni agor un cwrs mas. Squat o lawr yn un cwrs o'ch draw wedyn. Fel sef bod chi jyst yn misdyn dros wal fach. Ni. Un o'r un to. Lyfli. Un to fan hyn. A ymlacio fyna, jyst cico chi mewn nawr yn y penol. Mae fe sy'n dyn o ffrant coesau hyn lan fan hyn. Ti'n teimlo am o'r peniniau yn cael bach o gwaith byd. Lyfli, relax, a wedyn ni'n twisto trwy'r top fan hyn. Dyn o'r cefen yn lan to bach. Na ni. A wedyn un bach trwy'r breichau, so lan a lawr. Ni'n siŵr bod rhywun yn barod am bach o waith. Na ni, da iawn, ymlaciwch hwnna, hwnna eitha rhwydd yma le. Reit te, be ni'n gwneud bore yma? Am 3 rownd I fi, a fi'n mynd I cyfri ni bore yma, so sy'n amser y cloc, fi'n mynd I cyfri faint o reps ni'n mynd I wneud. So mae 3 marfer mewn 1 rownd. Ni'n gwneud 10 o bopeth, a wedyn mae fe bach o'r beth I codi'r galon lan ar y diwedd. So, yr rownd gyda da ni, ni'n gwneud squat lawr, kick mlaen. So, bod ni'n gwneud 10 o'r una I gyd, bod ni'n gwneud 10 push-up wedyn, a wedyn bod ni'n gwneud 10 crunch lawr, bod chi'n cruncho lan a lawr. So, bod ni'n gwneud 10. A wedyn ni, rhywbeth i'r godi'r galon, a ni'n 3 rownd o hwnna I gyd. Alright? A dyn ni'n barod I ddechrau, so, coesau mas, fel sy'n bod nhw fel shoulder width apart, maen nhw'n gweud fel arfer. So mae hwnna bach I agos, ni'n moyn bod chi'n dod mas, nhw, just fel dance fi da chi. Ni'n eistedd nhw mewn I squat, wrth chi dod lan, kick. So yna 1, lawr, lan, kick, 2, lawr, 3. Lawr a 4. Da iawn, gwasgu'r pron yn dyn, 5. A ni'n mynd am 6 a 7, cico I mas. Fes bod chi'n cico I pel 8, 2 bach to, 9, cic lan, 10. Da iawn, ni'n mynd straight lawr yn, push-ups ni. Dwylo to nawr, just widen the shoulders maen nhw'n gweud. Ni'n gwneud 1 push-up, lawr, lan. Ni'n mynd am 2. A 3, neu siŵr bod y bola na'n dyn, penol yn dyn. Cadw chi fynd yn, fi ar rhif 5. 5 bach to, 6.
A 7, cadw breichen agos i'r corff. 8, 9, un bach to, 10. Ni'n mynd drosto i'r cefen, i wneud 10 crunch. Ni'n jyst yn dod lan a lawr. Dala'r pen yn y dwylo, dim tynnu'r pen chwaith. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan yr trad i fi. Ni'n mynd i redeg ar spot. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 to, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. 10 geiriau bach fan hyn. Brec bach. Ni'n mynd tod. Ni'n barod. 3, 2, 1. Just squat lawr. Cic i lan. 1. Chi'n gwybod nawr beth sy'n dod lan. 2. Chi'n rhoi bach fi o cic mewn. 4. Trwy cael y cwrs yna mor uchel y bosib. 6, 7, 8, 2 to, 9, a 10. Ni'n mynd straight lawr wneud yn push-ups. Ni to. Dwylo lawr. Barod. 3, 2, 1. Lawr. A lan. Rhif 1. 2. 3. 4. Bolan dyn. 5. Pen ôl yn dyn. 6. 7. Cadwch yn ei fynd. 8. 2 to. 9. A 10. Drosto i crunches wedyn. Gorwedd lawr. Dwylo trwy'r pen. Dod lan. A lawr. 2. 3. 4. 5. 6. Cadwch yn ei fynd. 7. 8. 9. 10. Dewch lan i fi to. Barod i ddod i mas. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ymlaciwch mas. 1 round to hynna. Mae'n mynd bach fwy o brec i chi cyn yr ail round. Barod 3, 2, 1. Squat i lawr. Cicwch i lan. Squat lawr. 2. A 3. Eistedd nôl. 4. Good kick. 5. Pendyniau'n plygu hips yn mynd nôl. 6. 7. 8. 2 bach to. 9. A 10. Da iawn. Push-ups de. Am y tro diwetha. Bore yma. Ni'n dod lawr. Ni'n barod. 3, 2, 1. Lawr. A lan. Cadw breichen agos i'r corff. 3. 4. Cofiwch yn adlu. 5. 6. Bron o fyna. 7. 8. 2 bach to. 9. Un diwetha de. 10. Da iawn. Drosto wedyn. Crunches. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan. Tro diwetha i fi rhedeg mas. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 to. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. Amser i chi cael drink bach yn gloi. Ni'n mynd am yr ail round. Yr un fath o beth gwahanol ymarferion. Yn ymarfer gyntaf, ni'n mynd lunges. Ni'n gwneud 10 o rein i gyd. 1, 2, ni'n gwneud 10 o reina i gyd. Tricep dips wedyn. Byddwch chi'n dechrau eistedd ar eich pen ôl.
Dwylo yn pwynto am y trad yna. Mae'r fersiwn cyntaf, aros lawr yn pynol lawr, plygu'r coesau, plygu'r breichau, dod lan. Neu, os yw hwnna'n rhy rhwydd, a bych chi'n mynd bach nôl, a chi'n dod lan yr pynol, a chi jyst yn plygu'r breichau fan hyn. Alright? Mynd i weithio mewn i cefn y breichau. Mae'r rhif 3 ydych chi eistedd lan am hon. Russian twist mewn gan hon. Dych chi'n mynd i bod pel dych chi'n eich dwylo, a fyddwn ni'n mynd ochr i ochr 10 gwaith, a wedyn byddwn ni yn dod lan i cael y galon na lan eto. Barod i ddechrau, lunges i ddechrau. Ni'n mynd yn 3, 2, 1, so lunge nôl, a lan na 1. So ni'n mynd 10, 1. Os chi'n moyn dan a sownd i rhywbeth fan hyn i helpu y balans, mae hynna'n iawn. Yn bosib bydda i'n gwmpod hwnna, pan mi'n siarad, a neud rhaid fi'n bryd. Sy'n gwybeth yma. So yna 8, dyn ni 2 bach to. 9 a 10. Lyflu, dewch lawr wedyn. Bydd y busau yn pwynto at y trad, ni'n ei codi'r penonau aros lawr, ni'n ei plygu breichau a lan. Lan 2, 3, os oes unrhyw adeg, mae hwn yn mynd bach yn anodd, cewch nôl i'r fersiwn cyntaf, 5, 6, 7, gwasgu'r breichau yna 8, 9 a 10. Eistedd lan, pwyso nôl cefn syth, pel, dychmygu pel yn y dwylo, ni'n mynd ochr i ochr 2, 3, 4, neu siw beth i'n leid i chi, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan hyn i plîs. A ni'n mynd i mynd 1, rhaid i gael spot, 2, 3, 4, 5, gan y mas, 7, 8, 9, 10, 10 to, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siegwch hwnna mas. Chi'n gwybod nawr beth i wneud am y rownd 2. Ni'n mynd i lunges, ydyn ni'n barod yn 3, 2, 1, cam i nôl, plygu'r gos, nôl lan, 1, plygu nôl, 2, a 3, da iawn, 4, a 5, hanner ffordd, 6, 7, cadw i fynd, 8, 2 bach to, 9, a 10. Lyflu, lawr yn i eistedd wedyn, ond ddim yn rhy hir. Just digon. Bysau yn pwynt at y trad, na chi aros lawr, neu codi lan, a wedyn plygu'r breichau lan. Plygu'r breichau gwasgu'n dyn 2. 3, 4, 5, 6, carwch ni fynd, 7, 8, gwasgu'n dyn, 9, a 10. Eistedd wedyn, pwyso nôl, pel yn y dwylo, a ni'n mynd 1, 2, trio cael y pel i cyffwrdd a cael tu ôl chi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lan yr trad na. Ni'n mynd i fynd 1, 2, 3, 4, sigwch y gyd mas, 7, 8, 9, 10, 10 to, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ymlacio. 1, rownd bach to, dyna i fynd. Ydyn ni'n barod dan fe? Lunges te, am os diwetha. Barod, 3, 2, 1, cam i nôl, lan. Gwasgu'r bron yn dyn, wrth bod chi'n dod mewn, 2, a 3, da iawn. 4, cadwch mynd, 5, a 6, gwasgu'n dyn, 7, 3 fynd, 8, balans fi'n rhaid teli, 9, famous last words, 10, lawr am tricep dips yr un. Eistedd lawr, dwylo'n pwyntio'r trad, ni'n cael ei lan, plygu'r breichau, gwasgu, plygu'r breichau, 2, a 3. Gallwn ni fynd, 4,
5, 6, gwasgu'n dyn, 7, fi'n mwyn ddechrau pintio, 8, 9, a 10, da iawn. Pwys yn ôl yr un cyn yn syth, a ni'n mynd ochr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni'n mynd o lan, rhedeg i'r spotter, ni'n mynd 1, 2, 3, gymaint o bosib yn hyn nawr, 6, 7, 8, 9, 10, 10 to, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a ymlaciwch fyna i fi. Tre dŵr na i beth? Ei gyda'n dŵr? Reit te. Mae dyn ni un rownd tebyg fyna i fynd nawr. A wedyn byddwn ni bron yn ddim cweit i benni, byddwn ni bron yn benni. So, rhywun bach o beth to, 3 marfer, tre hyn nawr mae'n mynd lan, tre bach to fi. So, be ni'n gwneud yw, ni'n gwneud squat, to, a wedyn altern o'r tre bach. Tre hyn, chi'n squato lawr, 1, 2, a jumpo. Os na chi moyn jumpo mynd yn iawn, mynd 1, 2, a lan. 10 o'r reina i gyd. Alright? Fi'n gweithio bod y tredyn dan star yn gweidio gorfod to sŵn. Yr ail ymarfer wedyn, byddwn ni'n dod lawr i plank fel hyn. Ni'n mynd cymeriad 1 cam un ochr, 1 cam nôl. So ni'n gwneud 10, 5 un ffordd, 5 ffordd nôl. A trydydd ymarfer, byddwch chi'n dod lawr, coesau a breichau yn syth, a beth ni'n gwneud yw mistyn lan. So, ni'n mistyn dde i chwith, a wedyn chwith i dde. Ni'n gwneud 10 o'r reina yn gyfan. A wedyn, byddwn ni'n dod rownd i wneud mountain yn y diwedd rownd fyna wedyn. Alright? So, hwn yw'r rownd diwetha, ni'n mynd amdano fe nawr hwn bach fwy o cic na'r ddwy rownd cyntaf. A dyn ni'n barod i ddechrau. Pawb chi'n dyn o ddŵr? Barod i fynd e. So, squat gyda jump. 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, jump. 3. Da iawn, ni'n mynd 4. A 5. Good, rhaid chi fynd. 6, bwnsach chi mas. 7, 8, 9, a to 10. Lyfli, da iawn. Dewch nawr eich plank chi. Dwylo dan sgwyddau, ni'n cymryd 1 cam un ochr, 1 cam nôl. 1 cam to, so nawr 3. A nôl, 4. Chi'n cadw'r penol nawr. 6. 7. Cadwch ni fynd. 8. Mae'r bola'n gweithio fan hyn, mae'r breichau. A rest fyna. Ni'n mynd i'r cefen. Coesau a breichau'n syth. Ni'n mynd i fystyn lan. 1. Croesi'r corff. 2. A to. 3. 4. 5. A 6. Cadwch ni fynd. 7. 8. 2 to. 9. Bola'n dyn. 10. Da iawn. Drosto wedyn. Eich ffrant. Ni'n mynd mountain runners. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rest yn afes. Ni'n bach fwy o rest yn y rownd hynna. So, ni'n mynd na diwedd to cyn gorffen. Alright? So, os dawch chi'n licio jumps a squats, yn rhaid i chi'n neud nhw. Ni'n jyst gwneud squats gyfarwydd heb y jumps. Alright? Oedden ni'n barod i ddechrau de. Ni'n mynd i fynd yn 3, 2, 1. Puls gynta, wedyn jump. Na ni, good, 2. A wedyn 3, 4, cadw chi fynd, 5, 6, 7, bwns y mas, 8, 9, 1 to, 10. Da iawn. Coesau ar dan, boes. Lawr yn nidau, so chi'n mynd eich plank chi. Dwi'n o dan sgwydau. Rhwng yn dyn, bol yn dyn.
hyn, ni'n mynd i'r ochr, a wedyn nôl. Hwn yn gweithio'r corff I gyd yn hyn, coesau yn gweithio'n galed, hips, pen ôl, breichau, sgwydau, bola, 6, 7, 8, 9, un to, 10, lyflu. Drosto i'r cefn, breichau a coesau'n syth, ni'n mynd croesi'r corff, 1. A lawr, bola'n dyn, 2, cofiwch yn nadlu, 3, a 4. Ni'n mynd 5, 6, cadwch i fynd nawr, 7, 8, 2 bach to, 9, a 10, drosodd, mountain runners, ni'n mynd cyfri ni mewn, 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan. Dewch lan. Mae da ni 1 rownd to I fynd I orffen y rounds hyn. Alright? Ni'n mynd amdano fe de. Squat, gyda puls, gyda jump. Dim lot I fel amdano, pan chi'n mewn ti fel yn un yna. 3 peth cyfan. Ydyn ni'n barod de, ni'n mynd yn 3, 2, 1. Chi'n mynd 1, 2, jump. 2, jump, 2. Na ni, good. 3. Os mae'n mynd yn anodd, cewch nôl I squats. 5. Ni hanner ffordd. Dalwch sownwr. 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Ni'n mynd o lawr i'r plank. Dwylo dan y sgwydau. Ni'n mynd drosto 1. A nôl. 2. 1 cam yn ddigon. 3, 4. Sim eisiau lot o le I weithio mas, really. 5, 6, cadw'r cnolan isel. 7, 8, 2 bach to. 9, 10. Sa'n siŵr os a cwnt fi bach yn wrong yna, ond sim ots. Sim ots. Wedyn ni, bas yn syth, croesi'r corff, barod. 1. Tro diwetha nawr, 2. A 3. Good job, 4. A 5. 6. 7. Bron o fod na. 8. 9. Un diwetha de. 10. Mountain runners. Am y tro diwetha. Barod. 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn pawb. Wedi gorffen y 3 rown hynna. A wedyn mae da ni jyst rhywbeth bach gloi nawr I ni cael gorffen fan hyn. Alright? Neu siŵr bod pawb wedi cael good full body sesiwn fan hyn. Alright? Mae da ni bach o pyramid I ni. Gan bod ni wedi bod yn cyfri am yr sesiwn bore yma. Yn cyfri. Be ni'n gwneud yw, 2 ymarfer. 1 I godi'r galon a 1 I weithio'r coesau hwn wedi gwrs. Squat, so squat yw bore yma. Ni'n ddechrau off yn gwneud 10 squat. A wedyn byddwn ni'n gwneud 1 jumping jack. Alright? Wedyn ni'n gwneud 8 squat, 2 jack, 6 squat, 4 jack. Chi'n gwybod beth ni'n meddwl. Ni'n mynd 10, 8, 6, 4, 2, 1 peth gofyn cyfring sy'n y bore. A wedyn ni'n mynd 1, 2, lan, 4, 6, lan I 10 wedyn. A wedyn ni'n mynd I gorffen. Okay? So mae fe'n mynd I hala 2 ddyn I wneud. Just bach o push yn y diwedd. Codi'r galon lan, cael y coesau'n gweithio. Fyddwch chi'n barod I mynd am y diwrnod wedyn. Ydyn ni'n barod I mynd yn dau. So ni'n dechrau gyda'r squat, 10 o'r unau I ddechrau. Barod yn 3, 2, 1. So just squat lawr, lan. 1, 2, 3. 4, cadwch chi fynd. 5, 6. Push diwetha nawr. 7, 8, 9,
10. Ni'n mynd 1 jumping jack. 1. Wedyn nawr, ni'n mynd i 8 squats. Ni'n mynd 1, so mae'r squats yn mynd lawr. Bydd hynna'n mynd yn rhwyddach. Bydd y jumping jacks yn mynd yn anoddach. 4. 5. 6. 2 to. 7. 8. Nawr 2 jumping jack. 1. 2. 6 squat. 6. 5. So chi'n gweld am yr ein yn rhwyddach nawr. 4. 3. 2. 1. Ni nawr yn gwneud 4 jumping jack. 1, 2, 3, 4. Nawr, mond 4 squats dyn ni. 4, 3, 2, 1. O nawr, mae dyn ni 6 jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Good. Nawr, mae dyn ni 2 squats. 1, 2, 8 jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 squat. 10 jack. 10. 9, 8, 7, from yna. 6, 5, 4, that sound. 2, 1. A na chi wedi gorffen y sesiwn. Da, roedd hwnna eitha gloi. So ni'n dechrau'n anodd yn un a gweithio ffordd lan. Ffordd dda gael y gorfod lan yn y diwedd, cael y coesau i weithio, a neu siŵr bod popeth wedi weithio dy ni. Da iawn i chi pawb. Gweithio bod chi wedi mwynhau. Gewn ni quick stretch fach fan hyn nawr i neu siŵr bod popeth relax nes cyn bod chi'n mynd nôl at eich diwrnod. So ni'n mynd y lan y dwylo. Dwylo at y gili a rhoi push lan yn nhw fan hyn. Nadwch mewn o dwfwn. A nadwch mas. Un anna mewn to. A wrth bydd nadi mas. Dechrau ar y dwylo tu ôl chi. Tynnu nôl. A stretch mas y chest yna. Da iawn. A wedyn o'n fyny, ni adael y ddwylo yn yr rhydd. Ni'n mynd ystod lawr i'n ochr. Gael stretch bach yn yr ochr y corff yn. A wedyn mas yr ochr draw. Lyfli. Relax fyna. Cadw coes yn syth nawr. Fi'n moll jyst rolwch chi'n o lawr. Dyma chi'n dod greit lawr. Teimlo stretch yn cyrraedd y coesau. Cadw chi'n yn agos i'r corff. Jyst gadwch y breichiau pen i'n hongi am hyn nawr. Os ydych chi'n teimlo cyd yn y coesau yn cael bach o pull fan hyn. Jyst yn nadlwch chi hwnna. Slo bach, dych lan. Mynd i. Os ydych chi'n mynd ar y stowni rhywbeth, fel fi'n mynd i. Ni'n mynd i jyst tynnu un cwrs mewn. Teimlo stretch ar ffrant o gos na nawr. Rwyddach chi dal y stowni rhywbeth, at ysgrifennu fi, balans fi'n mynd. Mynd i. A wedyn sigwch hwnna mas. Chi'n ei drin peth gyda'r gos draw nawr. Mae'n gweud i pobl helpu balans. Dwi beth i helpu fi. O'n i'n cydio yn y clust gwyth. Ond dwi beth i helpu fi, so... Felly, sigwch hwnna mas. Sigwch mas pawb. Diolch fawr iawn i chi, siwch y dwylo mas. Gweithio bod chi wedi mwynhau wrth hyn to. A disgwyl mlaen i gweld chi to. Diolch fawr iawn i chi. Ta!